Iti gunglo, iti Ilocano Fellowship, dito London, United Kingdom, umay kami manen kada kayo kakabsat, mangipaay iti sunata, nga pagdayaw iti apo, dahito nga guglo kakabsat, kati dadalulwan, ti ayatan tayo nga Pastor Amen, James Q. amen. Valdez, ni Panginoon Hanilet G. Bailon, and ni Brother Alwin Bailon, Sister Lingling, Brother Alvaro Alcantara, kan adamot iti bisita tayo kasing sindamanang Tita Lydia. And ti Kapsat Yo, Kapsat Joy Pasqua. God bless you all. Amen. Hallelujah.
Uray ka sa luman panagyan. Uray ka sa luman panagyan. Amen. Hallelujah. Tuloy tayo nagdayag ti Apo, hindi tayo nagdayawan. May sagutan pa ni Apo, ti maminsan pa niya sunata, sakpa nga tayo agkararan.
tiyempo apo, adda ka kadagiti puso mi, adda ka kadagiti biyag mi. Agyaman kami apo, ti panagkaykay sa apo, ti puso mi apo, kastamod apo, ti trabaho, nga para kay ikaw, Diyos. Wapo kararag mi, kadagiti kakabsat mi apo, kat bendisyon para kay kuwada, mapapigsa ti pampati da apo, katagtultuloy da apo, agdayaw ken ka. Kas kuna ti minsaya apo, uri anyaman ti pasama kiti lubong, anyaman dagiti pakasuutan, anyaman dagiti pagkapuyang saringaten mi apo, katagtultuloy kami, agabante kami apo, ngagdayaw ken ka. Agyaman kami apo, bendisyon ang mga roda apo, tunggal maysa kadagiti kabsat mi apo, kas kada kami met apo nga pamilya. Dito yung salino nga po, iti balay. Kato Diyos, makikadda ka kada kami. Bendisyon na mga po dagiti dalan mi. Bendisyon na mga po dagiti plano mi. Bendisyon na mga po ti biyag mi. Kato Diyos, agyaman kami unay kung amin na gloria, kadayawan. Panagyaman ka pa na kay tanok. Dagiti amin ti karangag mi. Magyaputinagan niya po may Jesus. At ko natay amin iti. Amen! Agbyag! Agbyag! Ilocano!